Thaiना लेबाक अमदा निंगथौ अमा पालमी निंगथौ असिगी मिंग चिंखै लाकपा कौरमी चिंखै लाकपगी महारानी अनि लैरमी महारानी अहल असिगी मिंग लैमा अचौबी कौरमी अदुगा अतोंबी असिगी मिंगना लैमा तोंबी हाइना खंगनरमी मखोय अनिमकी मचानुपा नुपी लोइना लै लैमा अहल लैमा चौबीगिना मचानुपी अमा अदुगा मचानुपा अमनी अदुगा लैमतोन असिगी मचानुपी अमनी अदुगा मचानुपा अनीनी लैमा अहल अमदी अतोंबी असि खरा अदु केंगथीनी निंगथौ असिदी नोमा नोमगी अहल ओइसिलाई मरम असिना महागना लैरिङै मतम असिदा मचानुपासिंग असिगी फंगबम थोकपा खुबम सिनरम लगे हाइबसी महागना खलाई तसेंगना मयेकिदी लैमा अहल असिगी मचानुपा असिना निंगथौ ओइफम थोई अदुबु मसी लैमा अतोंबीनदी पामलमदे मादी मचानुपा अनि असिदगी अमना निंगथौ ओहेनबा पामलमी अदुबु निंगथौ लैबा मरमना महा करिसु हाइबा ngamdri मागी मचासिंग अदु सुमंगाई ममाना पामलिबा अदु मखोइसु पामी अदुबु मपा निंगथौगी चिंथक्तदी कना अमत्तना खुमगी पांगल लैते लैरिबा निंगोल अनि असिदी मसा मसाना पामजबा लैबाकी निंगथौ अमदी राजकुमार थाजख्री मयाम हराव हराव लुहोंबा अदु लोइसिंखी मचानुपी लुहोंबा लोइरगा मचानुपा सिंगी खुबम येनबगी तंजा अदु यौरए निंगथौ अदुसु मखोइगी मओंग मतौ खंगबना फंगफम थोकपा अदु चुमना पीबना फरी हाइना खल्ली लानमी थादुना निंगथौ मचानुपा अहुम अमदी मागी ममागा लोइनना पुन्ना वारी साननबा सिल्ली मखोइसु लाक्तुना का अमदा मखोइ पुन्ना फमदुना लैरी आइना हाइगदौरिबा वा असे नखोइना यानिंगबा वाफमदी ओइरोइ अदुबो फरे नखोइना यागेरा यारोइरा तौफम थोकपा अइहाकी इथौ अदुदी अइ तौरमलगे असी खंदुना मखोल अदु खजिक्तंग चौरप अमुक हाइरई नखोइ पुमनमक्ताव ngasi aina haigdoriba wa ase ai haksu ahal oisilai imang ikutna lamba phangli adun chatnabigi matung in ningthau pham ase sina thokpa ama darkar oi tawpham thokpagi matung in ningthau pham asidi aigi ichanupa achobada piba tare laima atombi swai heklawi hairai ibawa asi laima achobigi machanupa achobani adubu maha karisu haiba ngamde मचा अनीसु अदु मंगाई मपाना हाइरा अबनिना मखोइना चिंथक्ता खुंबा ngamdri लैमा चौबी अमदी अचौबदी हराउरी मपालददी थोखंदना थमोइदा लोना निंगथौना अमुक मखा ताना हाइरई अई पुमना मखंगी अदुबु चटनबी हाइबा असे हेक्ता सेमदोकलुबा यादे तौफम थोकपगी मतुंग इन्ना लैमा तोंबिगी मचानुपा याइमा अमदी अतोंबदा युवराज अमदी बोर मंत्री हापलबनी यामना थुना हारिबा फम असिबु सिनबगी थौरम पांगथोकलगनी अदुन आइगी मांगदा फजदबा थौदोक थोखलकन मदो थोकपा तारदी आइनसु लेमना थारोय अदुगा थोकलकदबा पुमनमक नसाना साना दाइता पुजकदबनी यारे नथौ तौरु निंगथौ अदु लेहौरे लैरिबा मयाम अदु मरी मरी थोखरी निंगथौगी फम सिलगनी हाइबा पाउदु लेबाक मियाम पुंबा लोइना खंगली अदुना हौसिक्तगी हौना निंगथौ फम सिननबा युवराज की खुबम सिननबा अमदी बोर मंत्री पीनबगी दमक्ता सिनबा लांगबा हौरे कोनुंग अदु निंगथीजना लैतेंग तौरमी लैतेंग मयाम अदु उरगा लैमा चौबीगी थमोइ मका लामजरी मचानुपागी मतिकपु थागत्तुना नबल काना हाइरी इसानुपा अफबा पोकपगी महै हाइबा अदो सिनिदना मचानुपा अनी पुई खुकन पांगली हाइदुना आइबु मतम चुप्पदा उसित्तबा हौजिक्ति करी थोकले मा अमगी मचानुपा अनीमा आइगी अमदी आइगी इच्चाकी मखादा लैगदोरबनी कोनुंग असिदा निंगथौफम सिनगनी सेमलिबा लैते मयाम असि उबदा मिपुम खुदिंगना हराउरबसु मसागिदा खनबी नापल चाउबी मबुक फत्तबी मादी मचानी निंगथौ ओइदे हाइबगी नुंगाइतदुना सोक्तुना लैबा माना अदुमना तौबा उरगा अइना अमुक पेना नोपा असी हाइरगा लैमा चौबी अदो मथंता अंगाउबी अमगी मतौगुम नोई नोकपा खजे खलकपदा अमुक मखा तारई माना पुमनमक ngami हाइदुना आइबु उसित्तबा हौजिक्ति आइगी इचागी मतिक मगुना लैबाक असे सिनबा थुंगना आइगी इचाना निंगथौ खुबम सिनखनी हाइबदा मिपुम खुदिंगना कयागी मतिक हराउरिबा अंगकपनि आइगी इचागी मतिक मगुंदी अंगकपनि मंगक हाइगदिबा मखोइबो नमथदुना इमा इसाना नुंगाइना पालगनी तंसा अदुदा मचानुपा चंगलई इमा अयमुक्ता चंगजरकी
Haima, isa nupa changla u karigino nangna adumna leplaga leiriba adubo lao sida changla u lao. Macha nupa ado changsinduna phammi lei machobina amuk makhadarei. Kari hainingbage ichabo ha imada hayu isagi kari awatpa leirabage ima inau yaima amadi atomba. Makhoi anina ningthau oiba pambagi ningamdana sanaba warido aigi lami amana tahauraba mali. Aingonda amuk yaurei. Laima achobi adu noglei aduga hairei. Yamna nungaiba pauni. Chaksanu moidi chaksanu. Adumna taubana henna pakchai makhoidi. Chaklaga mapunsi supa ado aduk maglaisanu makhoida karisu hairunu ibungo. Nangna makhoida noina adumna hek hairuba matamda khazikta lanjau thokani napabu ningthauna su tagani. Napabu ningthauna taradi soidana achoba lanjau amadi soiroi. Nangi asuk chawrba nungairaba thauram asida ayetpa apanba pigani. Aduna makhoina hainingba wa haijasan isana ningthau khubam phamba ado phawbadi khara khangsinadana khara tasinadana leiba tabani. Isana ningthau phamda hek phambak isagi khubam nungda leibak asi leidoini. Adagidi kana amatana isada yetpa yararoi. Phare ima aiso thabak yamna chilli. Nacha amuk thokcharukhige. Imana darka taradi nachabu hekta kaubiru. Ai amuk thokcharukhige ima. Machanupa adu thokri laima ahal adu kalakpena noktuna leihori. Somdana laima atombi tauriba mayamsi ubada mahak mathwa yamna nungaitri. Amadi laima achobina mangonda utliba mawong asi mahaksu khanglibani. Tawpham thokpagi oinati ningthauna tauriba asi chumi mahaksu khangi. Adubu mahaki macha ani asidagi amana ningthau ohenba mahak pamli. Ka aduda manai nupi ama phawba changhandana mathanta wakhal tawduna phamli. Makhoina ningthau oikrabadi aikhoibu karisu leitana khalan. Aigi icha anina Jubras bor mantri haizabagi wani thabakhena pinabani. Magi machanupa amakhak pokpa asina ningthau khubam piba aduga aigi icha ani suba asina pidaba. Aigi icha ani asidagi ama oina ningthopam ase hablam labadi aina kayagi matik haraugani. Asi hairaga ngaihak amuk tumin lei aduga amuk makha tarai. Isa ahalna machanupa ningthau oidori haiba aigi mangda makhong pongna ngangba aina karisu tawba ngamda mana haiba pumnamak taraga mai ase luktharaga lenkhiba. Mana oinaba matau ado ai pami. Aigi ichasu ningthau oiraga aina miyam mangda oinana ngangba wado aisu ngangba pami. Adubu iningthaugi apamba asigi mayoktadi aina karamna leplugani. Ngihak amuk tumin lei aduga amuk makha tarai. Leibaki chatnabi thugai masagida khalli. Machana ningthau oihaningbagi mayaina apha phatta khangdri haidana soidana ngangnagani. Leibak miyam asida yadradi ningthauna su yapham thokti. Aiha khausi kari tawgani. Tanza aduda machanupa ahal chingsangba changlei. Ima laima atombi machanupa da yenglei aduga sakpham adu hena nungsuk nungjanaba sakphamda oina onkhri. Machanupa chingsangba su changsinduna mamabu kaurei. Ima kari tawba yaurabagi thawai nuwaidana leiramiba asibo. Hausik tawriba mayamse imagi ibungo nangbu karisu udabra. Asuk yamna waraba matam asida nakhoina aigi wa ama phawba hangba lakte. Aigi thamoida chagliba ase nakhoigini haibasi nakhoi karigi khangde. Ima adugidamakdadi wakhal waba pumnamak toklo. Hoi chatnabigi matung inna aikhoigi ningthau oibadi phangloi. Adubu ima leibak ase aikhoigi ichin inau anina pandaba yadi. Aduna aikhoina kona aikhoina leibak asida ningtamna panba yanaba haiduna thawong kaya ama senduna thamlabani. Kari thawong isana nama ai phawba khanghandana semliba thawong adubu kari thawong no haiba. Ima nacha soidana haizagi ipa ningthausu matam koina leini haiba thajatri. Ipa ningthau leitradi makhoigi mama machana karibu tawba ngamgani. Nangna hariba waphamdo akaiba khazik lakani. Napa ningthau leitrabasu ayetba ama thuklakani. Imagi ibungo aikhoigi leibaki praja miyam ase yamna pangbani. Aduna magi machana ningthau oikraba matamda ningthau tabu laining piduna makhoina leigani. Aduna ningthau leitraba matamda hekta aikhoina tawningi tawba haibado yaroi. Maram asina mana aingonda makhau pongna ngangbani. Ima pumnamak matamna purakadabani. Nacha aikhoi leisidi imana kaisu waganu. Leibak asida aikhoina nungaina haina humna pangani makhoigi mama machana mapunchi chupa wawa dahangani. Karino nangna hairiba ado ibungo isana hainingliba wafam ado amukta hayu kaidauge.
Ima, akupa marol adudi inaw atoma laaga tanarasi. Aduga karina phagani haibado aikhoi pulap khanaminarasi. Nanaw nupa adubu halak tauba kayang watliba zano. Ima, mahak yamna thuna lakani. Ngayhakta, nena tana phamlaga ngaibiyu. Laima atombi machada amuk yenglai. Aigi icha asina kari watana laibak asigi ningthau oiba matamda matik charoidaba. Sada landa mapa ningthau laubani. Napana haiba mahi adudagi tahadana aigi ichana haibani. Aduga aigi ichana ningthau oiba kaide. Aigi ichana laibak asigi ningthau soidana oihengani. Tanza aduda manaw nupa yaipaba changlai. Ima, yambong. Laima atombi machanupa obada noklaga yamna ningamdaba matawda hairei. Imagi atomba, imagi nagdalaw. Machanupa atomba adusu, makoy anigi nagda pamtharei laima atombi machada amukka hanna hanglai. Imagi ibungo tamu. Imada kari tawri haiba, nakoy na kari sillaba. Imadi taning banangayba ngamdrine noibo. Mayamba ahalda amuk hanglai. Yaipaba, kamdawre tamu. Warido hek hawudagi imada tamu. Ay sutagi. Ima, yambung, wari kudingmag ay matangsit na loy na tamjagi. Yaipaba warido tamba hawrei. Ningthau phambal, sillaba tungdadi ipa ningthau kay sukoy na punsiraroy. Ipa na nonggakraba matamda. Yambung ahalgi mamangda jagoy sabi masak mataw yamna phazabi nupi ama. Aikhoy na selfie do na nekan. Yambung su nupi adugi. Phazaba mataw ubada mahak soidana. Mamik thakani masidagi ima aikhoy pumnamak lila oina sanaba hawdoriba asi. Nakhoy na hariba thabak adubu yagadro. Masanupa ahal na hairei. Ima, kari suwabigan. Hawzik matam khara khaki makhoy na ningthau phamda phamay. Imabo ningthau pham asida phamhangani. Laibak ase aikhoy na pangani. Nachana ngasi wasakliba asini ima. Hariba thabak ase hek ngamdraba ikok ase. Laimaida taduna khudakta punsi lomge. Yaiphabasu mamadi yengduna hairei. Nachanasu wasakliba asini ima. Imabu soidana ningthau phambal asigi mapu ohengani. Hek ngamdaba mikupta. Nokthangma na kuptuna isa tangkhai tana nachagi punsi kakkani. Laima atombi macha anigi akanba wasak adu tari. Mahak macha anida thazaba thamli momon nokna machada yenglai. Nakhoyi wadu taba matamda ima peli. Imagi ibungo nakhoy na khaliba thabakto. Imagi bordagi lemna mak phangba oizaw. Isa pokpagi mahay yali. Ay isa pokpagi mahay yali. Makhoy ahumso wari khara khanari numit kharani lairaga ningthau pham hapa numit lae. Ningthau masamak na lohop huptuna ningthau pham sinakri. Numit adugi numidangi matamni ningthau magi konungda chathariba thabak pumnamak khangi. Makha tharakpa mayam asidi mahak aphaba amatta uba phanglaroi aduna mahak konung asida makha tana lainingdre. Macha sing amadi magi nupi anibu koksilai aduga haidaklami. Hawzikti ai hak na tawgadaba ithau pumnamak loi. Masigi makha tabadi nachinna naw nungsinana thamoy tinana leiba aduni. Aidi ahal oiri konung asida lainingdre aduna. Lem hawba punsi matik khara asidi lam da chatlaga. Lamgi phazaba kaya yenglaga punsi ase len khragi. Laima ahal na hairei. Karino haibiriba wafam adubu iningthau. Laibak miyam amadi aikhoy pumnamaki asuk yamna nungairaba matam asida iningthau na karaida satkadabano. Ningthau aduna amuk khumlai. Ai pumnamak khangi. Hawzik mipum khuding loina nungaibagi aina satki hairibani. Nakhoygi nungaiba saktam ado yenglaga ai satkadawribani. Laima atombina amuk hairei. Wafam adubu karigi takpiribano nanaida. Nanagi aroiba sor adu phoba iningthaugi seba phangjagi haina nungti numit khudingi nizaribani. Laibak amagi asuk matik leiba ningthauna. Kari lamda chattuna leigani. Konung asida nungaina leibiyu. Nachasingi nungaiba kumhai yengbiyu. Seba matom lomna phanghanjakigi. Asuk yamna kuiba matam ase nakhoygi na ongna daw ase yengduna laabani. Ningthau adu sor asangba ama hondoi aduga amuk makha tarai. Nakhoygi seba ai peli. Nakhoy yamna nungaina palu. Punsi matik khara asidi ingna chikna santi laina hingbado ai pami. Machanupa singna thinglabasu ningthaugi apamba adudi hongkidri. Wa mayam ama khanaraba tungda ningthauna haiba aduda amuk tari. Ningthauna makha tarai. Ai hak chatlagani yamna thuba matamda aduna. Aina chatringai aigi ichanupi aniga amuktang unaningi makhoybu amukta kaunaba sillu. Ningthauna haibagi matung inna machanupi ani kaururi. Chak chara ama silli. Makhoy punna chak chari.
Madudagi ahal oiraba ningthau adu konungdagi sana machet amattasu pudana konung adudagi thokri. Ningthau adubu thindokpo oina leibak miyam ama lai. Ningthau adu chatkri. Ngaihakti nungaitaba phaunarami adubu hingnabagi lanpham asida kadaidagi hena nungaitabano matam khara leiraga kaukri. Leima atombi magi machanupasingsu makoina hainakhiba thabak adu pangthoknabagidamakta sem saba loiri. Makoina jagoi sabi masak matau yamna phasabi ama thirami. Phangsu phangli adugisu matakta jagoi sabi adu sel aduki matik pambi nupi ama oirami. Maram asina konungi sel mayam sing aduna mabu pelhalli. Thabak adugidamak mabu niklami. Aduka wapham pumba nupi aduda hairami. Pumnamak sinba loiri asigi matung yaiphabana ningthauda jagoi gi thauram ama pangthokpinaba haizarami. Yambung handakti jagoi sabi mayam amasu aihakna nekchariki aikhogi leibak asida awaba pumba koknaba sahong ngahongnaba leibaki praja miyam pumnamaka kumai ase pangthoksi laurok thaloi selakpagi laumi singsu loina wanari makhoisu pothajana kumai ase pangthoklasi nahakki wapham adu yamna chumi kumhai adugidamak sem saro yathang phanglabada thoglei kumhai adugi sem sakri leibak pumna pau chenkri konungda iraina leiting haptuna yamna phajana semli adumna matam haukibana kumhai numit aduni ningthausu phizol phajaba kaya ama setuna kumhai gi damak sem sari leibaki mioi kaya amasu lai lani khuding maksu magi imunga nungaina leinari ningthau konungdagi thoglaktuna magi phampham aduda phamkhri ningthauna phamkhrabada tungda jagoi haunaba sem sari mi khuding mak jagoi yengdani haiduna magi phamphamda phamduna tuminna leinari adumna jagoi haurei angakpani jagoi makok singbi mayamdagi phizol machu tonganbi masak mataw wataba nupi aduna sarakpa jagoi adu leibak miyam pungpen peli punsigi awaba pumba kaukibagum he khalli ningthausu jagoi sabi adugi phazaba uba matamda ngawkri jagoi naga phazabani masak naga phazabani mahakki mit adu phauba kokkani haiba he kauri mahakki manai amada hairei kari lamdagi oiba jagoi sabino asuk ningthizaba asibo onthoknasu phazana sakri jagoi asidi mitpham asi hongba ngamdri nakhoi kana lei mantri yaifaba aigi nakta haugjingma koksilo mi yengaduna jagoi sabi aduda yenglaga hairakpani magi manakta leiba lanmi aduna ningthauda makok khajik nolaga hairei phagani iningthau asumna lanmi adu thokri ningthauna mabu kaurei haiba paudu tabada makoina sinkhiba pumba mai paklani haiduna makoi mama macha harauri aduga ningthaugi manakta amuk lai yaifaba makok khajik nolaga changsilai ningthausu yaifaba tanaba maongda hairei yaifaba ai nangonda wa amata haigi launi sida yaifaba changsili kari haibigadaba oirabano yamung ningthau nahakna puriba jagoi sabi asi karaidagi oirabano yaifaba maithongda momon tawrei aduga hairei nanawna purakpa mini soiba haunadida yamung ningthau jagoi phajana sai horen jagoi saba loiraga mahakpu aigi nakta amukta lakhalu phagani iningthau aihak soidana lakhanjagi yaifaba chatkri ningthausu wakhal nungaina jagoi adubu yenghauri asumna jagoi adu loisingkri atopa kumhai kharasu tawraga loisingkri kumhai loiraduna ningthau konungda changlei haina khiba matung inna jagoi sabidu ningthaugi manakta changlei makhoi ani wari sanari nangi mingdi kari kawi sanalembi kauzi iningthau sanalembi nangi jagoi yamna phajai aina asuk kuina yenglakpa jagoi ase nangi asumna phajaba amatta yaudri nangdi nasaksu yamna phajai sanalembi noklaga hairei iningthauna nungsibiduna panghaida haibiri tawrisi aina nungsiba khakki nati tasengna nahak yamna phajai aihak nahakpo aigi leima ohinba pami takpiriba wapham adudi aigi leibak phabani adubu nanaidi atonbini apangbini karisu khangsaba nati wafam adu mangda wafam ama hangatjagi hayu nangi apamba karino iningthauna aina haiba yagani haiduna amuktang wasakpi ningthau ado wakhal ikhan khandana noglei aduga hairei adugidamak nangna adu waba haunabra aina ngasi namangda wasakliba asini ai nahakna haiba pumnamak yagani nahakna haiba hek yadaba mikup aduda punsi ase mangkiba oigi phari aidi mafam asida lakibadi selgidamak lakpani adubu aibu leima oyo haibagi tanza ama bibiri aduna aidi haina khiba wa ngaktaba ngamzaroi
Iningthou, aina haiba yagani haina wasaklabanina. Iningthouna ningthougi pham ase thadokpiba tare. Kari haiba, nahakido aibu sitraduna haibra ha. Iningthou, aina haiba wahek yadaba mikupta. Punsi mangkiba oigi haiduna wasakhiba aduni. Aduna aina haiba wafam ase yaba tabani. Asina suloidri iningthou. Punsi stupa umangda punsi lenduna leibiu. Kari haiba, nangumba kaisu leitaba amana adumna ingonda hekta haiba yabra. Oh, onthokna pangkreda. Kanano, karino su khangdaba nangna. Haiba wafam amada aina hekta wasakluba ase. Aigi asoibani. Tanza aduda leima atombi amadi magi macha aniga loinana changlai. Yambong, hauzikti yambongi punsina kuina sangna hingba pamnadi. Hauzikmak, konung ase thadokduna chapikro. Kaisu leitaba nangna isin inaw kanthoklaga ningthougi pham paiba yabra. Nangna sakraba matungda isin inaw amadi imana ai khoina leibak ase nungai yaifana haina humna pangani. Na khoina hariba ado karino. Aise leibak asigi ningthouni. Ningthouni haiba hanjin haiba. Aduna ningthoubu kanba ngamlaroi iningthou amukta wakal tobiu. Upai leite ningthou haikiba wa ngaktaba yadi maram asina mahak umangda chatnaba sem sari. Wari pumba leibak pumba da sandokri makhoina ningthoubu chatkiba matamda yaningdaba yawi kalak peli haina sonbasu yaudaba natti. Ningthou ado upai leitana konung ado thadoklaga chatkri. Wari pumnangma khanglaba leima ahal saubana loiri. Machana satkiba aduda khambadu nangdana wana zakna leihauri madi leima atombi amadi macha anina mi oina thabiba natti hausik ningthou khubam hangli mamabu hana ningthou khubamda pamhangani haiduna hairi wari pumbasu leima ahalna tari jagoi sabi adudi magi thabak loiri mahak konong adudagi chatkri somdana leima ahal sauna hairi aigi ichabo ningthou phamdagi namduna lauthoklaga nakhoina nungaina bankiba haiba adudi mapok asimagi oithoklaroi aina oithokhaloi asi hairaga sauna magi kadagi tholai chakhomda changduna thau puthorai mahagna sauna chatkiba ado leima atombi su uhowi hena khanziludi macha aniga loinana muktuna ningthou phambal phampham lomda lai leima halsu phambal leiriba adomda lai aduga phambal mathak aduda thaudu loina haithai aduga maikhet adu khetlaga thaba matamdadi maina hauna loina chaglai leima ahalna adumna tawbadu kanana su khamba ngamhodri somdana leima atombina mage ningthou phambalda phamlani haiduna lakpa matamdadi maina loina chaktuna leirami karino tawriba asidi karino tawriba asibo matanga sida macha anina haikiba waphamsing mahak ningsinglai nachanasu wasakliba asini imabu soidana ningthou phambal asigi mapu uhingani hek ngamdaba mikopta nongthang mana koptuna isata khaitana nachagi punsi kakkani nachana ngasi wasakliba asini ima hariba thabak ase hek ngamdraba ikok asi leimaida taduna khudakta punsi lomgi pumnamak ningsinglaga yenglakpa matamda machanupa ahal makok leimaida taduna wasakaiba gidamak punsi lomkhri amuksu khudakta nongthang amuk kublai maya mamit khangoi uisali mid ado pangthorakpa matamdadi kumthiba nongthang aduna machanupa atombagi thabakta yaiduna longna haidaduna leirami adu uba matamda leima atombi mamit lakthoi macha anibu yengduna onna thoina kap haurai imagi ibungo karino nakhoina tawriba asibo imana nakhoigi naral ngaglabani nakhoi amukta lakhuo se nakhoi imana kawriba ase thadabaro amukta lakho asi hairaga onna thoina kablai machanupa animak sada landa tadi haiduna napal kayada tawruba hauzikti mahaki machanupa animak thawai thari ahenba pamkibana macha anigi asonba maikai mahakna urudri hauzikta machabu kauraga kapanatana upai leitri laima ahalsu adumangai machanupa ningthou oire haiduna kayagi matik mukluba yeknaba kaya thamkiba aduna machagi ningthougi nungaiba punsi ado amuk khanna uba phanglarui hingpham chapham khangdaba umang aduda macha hinglugani masu ningamdaba thamoi ado phungalai imagi ibungo nahakna imada wahai amatang oirabasu hairamlabadi imana nangi natuk ilakpa yabani isana ningthou oire haibagi napalna thumhatlaga namagi ningamdaba sing ase ichagi maithong ado yenglaga kokchaba yabani adubo nangi ima haiba kauramdana chatkre nangbu imada waraurabrani imagi ibungo nang amukta lakhuo asumna leima anima kaptuna leiri Lanmi singna mai chakliba ningthougi phambal adubu puthokri wari ado leibak asida nattana atopa leibak kayada su yaukhri hauzikti leibak ado leima anigi haktakta kangkhong chaiba leibak ama oiri
ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯊꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯛꯆꯥ ꯍꯣꯡꯂꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫